Ықсаллах құтталлах түгенгі қайдақ жаңар сұнтар әлге әйтін оғылыры білелілер. Манна 2 сылын бағарытын сәріқті болуған Аллах күрес ұтылынна сұнтарда корреспондент Ольга Захарова салғыр. Тоңылларын домнан күлгі қарағы чита болан тұрар қырачанлар құтталлах байы барды жыңна құрдық ден әтелерінен сылықта атаққа күрек сұлын сұрғын сітті. Бахар найден хайда кибулок дага бити туайда. Тургелем, тургелем. Он храбрый, он турген. Бахар най масина, анал тангаста голаттар агнетушителлер, он нагар умая турар масина лямететтен жону бухахан, барта джинг бухигамайгига чугас, онан кыттачылар да, көрәчілер да, сүстес тибитте агар бидді көрбіттерін өтер умнубат болуқтақтар. Полиция ветерана бу, оскула вілі келі аттанлы буманны, тон бейні кітті тәнгі өлелігір. Олар оттон ас пытыларда агар келін туқтары тупсу бұд, көрдерілері, окудық бұйыл оттон кыттар оқ Икі хаманды ара-бара кейірсен түмікке патриот кайылағынан тағыста. Бастың бағарына ятын ұлбыт Арсен Филиппов маннық күректәхи олыс тұхалағын бәлетер. Шип сұйыты ғынам елді. Масынаттан кейіні бұғырған аллаға өт. Главное, үксі оққанадан түрген ұстық. Олда боллар, ықсаллах, құтталлах түгендер, олыққа суға баталлар бететі. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар Улуха.